Bener nih, Be? Bener, no, mertua lo lagi molor. Wah, wah, wah. Gawat nih. Wah, wah, wah. Wah, wakung. Nasi-nasi jagung, lalapnya lalabutan, sarang guak di pun jagung, dang ding dong, tembak melendung. Agak. Lagi buru-buru. Ah, enggak. Enggak, Pak. Lagi buru-buru, Pak. Mudah-mudahan Munaroh masih ada, nggak telat. Sabar, Roh, sabar. Sedikit lagi abang nyampe. Aduh. Untung remnya kagak blong. Udah lama, Roh. Ngapa mata lu jadi begitu? Habis nangis ya? Semalam ayah ditampar babe, Bang. Hah? Ditampar? Iya. Gara-gara kemarin pulang kemalaman, Bang. Lagian. Lagian kenapa, Roh? Emangnya ada apa sih, Roh? Hubungan kita emang kudu putus, Bang. Hah? Putus? Iya, Bang. Putus. Ayah dipaksa kawin sama si Cecep. Ayah udah nolak, tapi babe ngancam mau ngusir ayah. Ayah udah nggak tahan lagi, Bang. Kita kabur aja deh, Bang. Kawin lari aja. Ayah nggak bisa lari dari kenyataan, Bang. Ayah dipaksa untuk memilih. Enyak nyuruh ayah kawin sama Bang Jaja. Babe minta ayah kawin sama si Ahong. Ayah kagak suka sama dua-duanya, Bang. Ayah jadi bingung. Ayah mau minta tolong abang. Abang mau kan nolongin ayah? Kalau soal itu, abang mana mampu nolong kamu, Nak. Bukan. Ayah bukan minta tolong abang ikut campur soal itu. Ayah cuma minta tolong abang nemuin babe. Bilangin kalau ayah masih pengen nerusin sekolah. Pengen jadi sarjana kayak abang. Abang mau kan nolongin ayah? Abang kan tahu, dari dulu babe kepengen anaknya ada yang jadi sarjana. Kalau babe setuju ayah sekolah lagi, kan ayah nggak jadi buru-buru dinikahin sama Bang Jaja atau Ahong. Ya, paling enggak ayah bisa menunda pernikahan itu sampai lulus sarjana. Sampai abang... nongkrong di situ aja. Apa lu nggak pegal, Ton? Udah asar nih, sholat. Ton juga tahu, be. Nah kalau tahu cepetan wudhu. Dunia aja ludak-ludak. Udah nggak ada habis itu gituan. Ah. Lagian tulisan gitu ditungguin. Ya itu masih basah, be. Ntar kalau naikin ayam kan berabe. Udah bawa masuk sana, wudhu dulu. Nuwun. Ada apa ya? Saya mau tanya apa di sini rumahnya Karyo? Karyo? Karyo lakinya Mbak Sophie? Nggih, nggih. Karyo bojonya Sophia. Aduh, akhirnya kok ya ketemu loh ya. Alah Karyonya ada? Mas Karyo lagi pergi. Bapak siapa? Saya mertuanya Karyo. Bapaknya Sophia. Nama saya Bendot. Bendot Sastro Diningrat. Oh, Mas Karyonya lagi pergi lagi tuh. Tadi dia kagak titip kunci. Biasanya sih kunci rumahnya dititipin di warung. Iya. Tapi sebentar lagi juga dia pulang. Bapak istirahat di rumah saya dulu ya. Baik. Ayo, Pak. Tunggu ya, Pak, sebentar. Duduk dulu ya, Pak. Saya mau tinggal sholat dulu. Nggih, nggih. Aduh. Lela. Lela. Apa? Siapa yang tidur di situ? Oh, entu. Mertuanya Mas Karyo, bapaknya Sopie. Dia baru datang dari Jawa tuh. Ngapain dia tidur di situ? Kan Mas Karyonya lagi nagih. Jadi ayah suruh tunggu di situ. Kesian, Bang. Kelihatannya capek banget. Tuh, ayah belum bikinin minuman, udah ketiduran. Tidur aja. Tidur jadi susah gitu. Dasar buluk juga sih. Mertuanya di situ nggak diurusin. Mestinya mantu ngerti dong mertua datang. Jangan di tempat orang yang nongkrong. Gua mau rebahan jadi susah. Assalamualaikum. Salam. Buluk. Ini lah. Gak narik koplet nih. Narik apa narik? Urusin dong mertua lo. Mertua? Iya mertua lo. Angkat noh. Dari tapang tempat tidur gue. Loh. Memangnya? Emangnya. No, mertua lo baru datang dari Jawa. Tidur di Bali gue. Ayo angkat sana. Bawa ke rumah tangga lo. Bener nih, Be? Bener. No, mertua lo lagi molor. Wah. Gawat nih. Wah. Wah, wakung. Nasi-nasi jagung. Lalapnya lalabutan. Sarang guak di pun jagung. Dang ding dong. Tembak belendung. Bapak. Tempat tidurnya babe ditiduri. Pantesan. Pak, kok yo ngerti alamat kene lho. Pak, bangun, udah sore. Udah deh Mas Karyo, biarin aja tidur di sini. Kesian, kecapean kali. Udah terlanjur bangun kok maknya. Ayo Pak, pindah ke rumah saja. Makasih ya, Mak. Bapak kapan datang? Tadi pagi, nyasar-nyasar lagi. Wah, Jakarta itu sekarang udah banyak bangunan, orangnya udah penuh. Bapak naik apa? Sepur. Bapak itu ngapain di Jakarta? Dikongkon bojomu, Supia. Bapak udah makan belum? Saya nggak masak loh. Kalau makan nasi ya belum. Cuma makan kolak pisang. Hah? Makan kolak pisang? Jangan-jangan kolak gua jambat. Lala. Kolak gua dia makan ya? Tahu. Lu jangan tahu-tahu aja lo. Wah, gila bener. Bener-bener jambat kolak gua. Hah, Lala. Iya. Sana Bang coba ngomong sama babe lu. Mudah-mudahan babe lu masih mau dengerin omongan abang. Tapi kalau misalnya abang udah coba gagal, lu nggak kecewa kan? Yang penting abang udah nyoba. Sekarang lu pulang dulu dah. Jangan sampai kemalaman lagi. Terus besok ayah mesti pergi mana, Bang? Ya sekarang lu tenangin pikiran lu dulu. Gue juga mau coba pikirin bagaimana baiknya. Kalau emangnya mesti kita kawin lari, apa boleh buat? Sekarang kita pulang dulu yuk.